Impumelelo Prosperity, sisiqhamo it is the sengqondo. fruit of the mind. Chapter number 1 verse number verse number 8 because of time. Joshua chapter- Let me ndokunikeza amazwi obulumko. Let me give you words of wisdom. Yes. Impumelelo Prosperity, sisiqhamo it is the sengqondo. fruit of the mind. Sisiqhamo sengqondo. It's the fruit of the mind. Ayisiyonto novela uyicele It's not something you can just ask ibe for it, khona and then you have ngenxa it boyicelile. because you've asked for it. La ngamazwi obulumko. These are the words of wisdom. Impumelelo Prosperity, sisiqhamo it is the sengqondo. fruit of the mind. I think if ungafunda I think if you can learn ukubambisana kunye noThixo to work together with God, ngento yonke with everything, ungamuvela phambili ebomini. you can move forward in life. Let's hambe sivisitele leli vesi ndilithethayo Let us go and visit this verse khona ukuze kube lula kuwe ukuba so that it can be easy for you. ulithathe libe kuzo kwazi uletyisa kakuhle. So take it and do it. Yoshua Joshua chapter number 1. I'm not sure noba sowufikile na I'm not sure if you're okanye usetyisa leso uyivilile. or you're still meditating on what you have heard. I was ala umoyingcoba andilidele kule piece siyikhulumayo. Eating the piece that we're speaking about. Let me ndikunikeze more ngalento. Let me give you more about this. I'm not sure imedia nobayazi. Baya ndifana. Wabhale pha prosperity. Kabuya media ubaleka ntoni Jesus. Hallelujah. Media guys bazama. All right, let's go there so that ndikunikeze kakuhle Let's lama go verses. Chapter number 1 verse number verse number 8 because of time. Joshua chapter 1 ngenxa verse- yabantu batsho eBhayibhelini Because nabo those bangayiphathi who iBhayibhile nabo bayifunde ecaweni qha. And those are reading it at church. when- Uyaphoswa if ufunda iBhayibhile xa usecaweni. You are missorry for reading church. Uyaziphosa zinento eninzi manje uyazazi. There's a lot of things you should Ezawutshintsha know. ubomi bakho. Verse number 6 because of time. Media just bhala nje wena amazwi Be obulumko. strong and of a good courage, for to these people you shall divide as an inheritance the land which are sold to their fathers to give them. Let me ndikunikeza amazwi obulumko. Let me give you words of wisdom. Yes. So if you abamba amazwi obulumko, If you take the words of wisdom, ithi iBhayibhile uba ngabani yasimamela the Bible isilumko. says, if you listen to the wise man, Uyozifumana ngomso nawo usisilumko. you'll also find yourself being a wise man tomorrow. iBhayibhile ithi sifuneka uziqaphele bana Notice lolu yourself. uhlobo labantu ohamba nalo. What Ithi kind of iBhayibhile people to if move uhamba with? neziyatha If you move you will with find foolish yourself people, now usisiyatha you'll ngomso. also be a fool tomorrow. So if uhamba nezilumko If you move ithi with the iBhayibhile yoba wise, the Bible sisilumko says, ngomso. you'll be wise. Hlakaniphile ke umuntu awamamelayo amazwi obulumko. Clever is a person who listens to the words of Father wisdom. siyalibulela ilizwi lakho liphilile Father, we thank you for linamandla. what it's powerful and alive. Amen. Singahlala We may be phansi. seated. Funa ke leli lizwi lijonge I want to look into this word ngolhlobo in a way ndikunikeza ubulumko ngalo ba lijonge. that I'm giving you wisdom to look at it. Kawufunde ke iBhayibhile lakho le-English ngokhalazo kule verse number 6, 7 and 8. Be strong and of good courage, for to these people you shall divide as an inheritance the land which I sold to their fathers to give them. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn No. from it. No. Andiyafuna umamele kakuhle uthi ba. I want to listen to God well. Yabona ba even uba indlela asebenza ngayo. Even how God works. Uthi uba ngabana mfana wami If you say, my son, lamazwi the word umkhonzi wami bekuyalele wona Moses, my servant, commanded, awabambanga. you did not keep them. Lento endizaxelela yona What I'm about to tell you ingangenzeki ngenqaba khange ngobamba amazwi omkhonzi wami. might not happen because you not hold the words of my servant.
elalizwi lesiya liyalela ba enza ngohlobo The word that says do libangela ba ilizwi lesithembiso lifezekiseke this makes the word of promise to be fulfilled. elalizwi liyalela ba enza The ngohlobo word that libangela ba promises goodness ilizwi lentsikelelo lifezekiseke causes the word of blessing to be fulfilled.